Good morning, jingkah pha, na bana, guys, lingkah bai kilim che uvin. Tuni date 10 December. Tuni video khat ni che kin un tin. Ta jingkah ta hi. Ai, ka nung lang nu hina. Ka jinu na. Ama min lou nu api. Api le apu in kum 50 anniversary man hon ding hin tua ka che diu hi. Ka che diu hin, ngam ta hi. Gari mun ka jot diu hi, ka boncha va. Ka family. Na ve u to, man na ko ni. Dap the jing. Dap mo mo mi, nao neo pen, khu gai khu. Len te ni lang am ni. Ka che diu hi, um ta na. Ni, ko ka pat to ta ye, ko ni kal ta. Ran kali ve. Hai, hai, hello, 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 hello. Cha kan don diu hi, cha don diu. Bu ka ne pai pai diu hi. Chata, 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 chata. Pala. Hey, jan thun ta. Ipin ne hai mo? Ipin ne hai mo? Step chunglang. Nice, nice. Video kala hi o, ning na hi. Ka chi uva, ma ho, gari a to uva. Ni, a kido man ho. Kei ni ei ga. Nu thai tu ei ga. Nga nui han tong o. Nui ngai he. Kang chu son tang kang chu. He kang chu ko ve o na chanu khu. Lungset thei sana hung a tu, min a sum dai. Het man le hin ho. Eiho hi kidang ahi. Kihe man lou, kimu man lou. Ahi ding, ahi pa, ho hin Pathen. Hetna, Pathen in eipi, eikai ho ya hi. Pathen thangvah lou, Pathen henga kipa sei lou, ahi. Akithen na lhona kona, tuni chan kum 50. Koi koi ham in, eisim sa le. Mihem hi, eiho hi, mihem hi na mai. Hong dinga Pathen in jong, dam le pha ei, nu le pa, le pu, aman, tunia, nupi le Pathen hetna, kai sa keiman. Kum 50 hin la hi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Keiho kabonchauva kapau Pathen. Mihem keiho ni cha he. Kageldoh jou poi. Kageldoh teng ule kapa. Idang sa ve. Haosapu. Ama le aloi. Kakikhop nau kakikhen tahsengin, Lhagao a eikiloikhompi uva, eimangcha soh kei diuva, hiche nga chu eihuhhing uva hing jing ka Pakai Jesu mina katao ahi. O chung Pathen, na malsomna, ka pu le ka pi na, na jam kop in. Tuni ka pi le ka pu dam kim in. Kum 50 Golden Jubilee ka lhung tauve. Ka thangvah e Pakai, ka vahchoi e Pakai. Kum 50 dam a nei musah u. Loupina le thangvahna nang a hihen. Amen. Hallelujah. Amen. O chung Pathen, na malsomna, ka pi ngai kona ka pu te jal in. Tuni pheipa banpha ka pha tauve. Pi ngai ka chan u hi ka kipah ngei e. Ka thangvah e Pakai, ka vahchoi e Pakai. above world. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Exodus 31. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Tute, sakuna lasa ngai khom ahi, thil thei hai hin. Apha ipi, ipi, ipi. Ita ba kini do, kini ke ka, kini ke ya lu. Atungnu Pathen, sangtah in thangvah in Pathen. Abanin, tunia thil kigong, kingaituna a, adeh a, tuna hung kikhom u. Pastor ho hihen lang, ateng le Inpi President pu le aloinu ahin, ahung jouse, nabonchau chunga kipa thu kaga sei e. Aji kurikena, aji Isor morom kurikena, eneka time diya karone, Isor ke sobse age dhanyabad dise. Aru aji, kot kot jaga hoile bi, ena amar program te aha karone, apni khan sob upor te thanks janai ase. Hinkho thusim hi kisei le, Tamtah hi sei ding a um in, akham kham a. Hijeh chun mihem akihi in. Kipa ni jong akitoh in, ateng le, kinah ni jong abeida pon, kilungphat mo ni jong abeida pon. Hijongle, keini kahung umkhom lhon a kona Pathen in eilungset lhon a. Mi tamtah in, mu dinga kinem, ahivang mu jou lou. Hitabang mi jong, nupa jong. Eiho khosung jenga jong, jin adoh a i um u. Hinla hinkho hi vetna ahile. Eiho dei dei a hinkho dunga, eiho dei dei a bei thei ahi ding. Hiche ho jouse lah a chu, keini, kaloinu toh keini kahung umkhom lhon. 1975 December 10 a chu kahung umkhom lhon ahi. Tuni hi kum 50 hin ni ahi. Kum 60 a kon chun kakigel lhon in, kangaito lhon in. Dama hiche phat hi imu thei a ahile. U le nao toh iman khom ding ahi ti chu kana kihou lhon in. Hatah in keini jong kana kingaito lhon in. Hiti chun kalel kabong lhon in, gancha jong kana kivah lhon a, tunia hi, ninglhingset hijongle, hiche program hi iga man thei u ahin, thil jouse, phat le nikho hi nang ipi jong, ipi jong chu Pathen ahin, hichun Pathen kathangvah in ahi. Adeh in, tuni nikho a gasei dingin, kahinkho thusim themkhat ga kihet le. Keini hi 75 kum a kana umkhom lhon ahin, 76 kum a hi Kalkot a pute ahung uvin tun ani ni lhon in khatcha um lhon tapon, Lulena Pu Lunthang ahi un. Nu Kalkot a Jangsei ahin, amani ahung lhon in, ahipoi, nomkhom lhon ta le, Nu Kalkot a khu oja ding jong kamu jou tapouve. Hijeh chun nangni nahung lhon a, school hi aban nahung jot lhon lou a ahile, school hi umlou ding ahitai, ati lhon a chu ken jong kakigel le, akona pute khu ahin, ateng le, Kalkot khothah a khu, kapun changkong neokhat eina honpi ahi. Kanu le kapa vang chu eija nom lhon poi. Ahipoi. Na lekha sim ban lhon, na jop lhon ding ahi, eina ti in kapa deh deh chu. Kalkot a nache lou ding ahi, eiti lai vang. Kei chu kanom deh pon, ji kinei ta iti school kikai kit dam kana ti a, Kalkot a chu kei chamtah ahi, kana jot lhon a tabang a chu. Adeh deh a 1976 kum a hi, genthei tin tang hi kana thoh lhon e, atah tah in sei ding. Mi bangin neh le chah jong kanei lhing lhon pon, ni chen pon sil tah bah jong kakilamdoh jou lhon lou ahi. Hichu oja kipan vang a chu sum sang kimu lou. Kum lhun teng le chang adon khom jiu a. In khat in tin nga nga adon uva. Hichu kum lhun teng le bou ipi. Akah lah a chu scheme uva, muna himhim chu kinei lou ahi. Hinla Pathen in eilungset lhon in. Kaloinu hin acha avah thei in, hiche lai chun milong ho hi phat seh le, acha ho, vohcha ho, teng le, sa ho la hung jiu ahi. Hiche lai a chu acha lentah khat jong 50 kal amat lou. Ala ho chun 25, ahat tah a ivang phat kum le 30 tabang chu kichah e. Hitia chu themthem a kihung chah na. Kum 4, kum 5 jou a hi government in ahin lah phat na chu school chu, la chu na chu themkhat hung hai hung e. Tabang a chu, school jeng jong chu, kei kana kai thei ji lou e. Kaloinu hin achate akipu a, genthei tah a, school akaipi. Ati insunga atoh ding, atham ding, atui khai ding, achang suk ding, an hon ding le. Hitabang a, anaote akisin a, ama hin genthei tah a hinkho kahin mang. phat sunga jong hi Pathen in eilungset lou. Cha le nao, pu le cha tamtah jong hi kanei lhon ahitai. Alen pen pan nga anei in, abana pan jong nga anei in, ateng le aneo pen pa hin thum anei e. Ateng numei ho, kiti le, eia sim thei ahi tapon, mi insung lut ahi, amaho jong chu. Damna nei leu cha tamtah anei in kachanu jong hin. Hitabanga chu Pathen in eilungset dan dan ahi. Kaloinu toh keini khanga hi, kachate, katute hi. Tugeiya hinkho damkima kaman u ti thei ahi. Hinla, kachapa len pen pa chanu khat hi, adammo in cha kona kaum pet uva chun, kajung kahin puhlhah uva ahile. Field Hospital a kalha chu ahin. Ama tailou chu, tuchan gei in Pathen lungset in, kadam kim cheh uve ti chu, u le nao, nu le pa, jah jah dinga chu Pathen in eilungsetna chu, hichan gei chu ahi ti kaga thei ding ahi. Tunia kasei anom chu ahi. Mihem hinkho a hin, hinkho a hin mihem in kha kinei poi. Thu jouse hi Pathen thu thu ahi. Inchen na, gentheina hi hen lang, kipa thanopna, lhasetna hi hen lang, thil jouse. Phat le nikho eipeh u hi Pathen ahi, ti chu katahsan val in, avel vel in, Pathen kathangvah in, tunia kin kagol lhon jong hi, kanei e, kanei poi tia, kiletsah hoi thona thil kigong ahipoi. Pathen in kum 50 eipuihoina lhon, taona mang khom utin, kipa khom ute, tia, kin kahin gol lhon ahin, hijeh chun koi koi hijongle, ahung jouse, sap le leng hen lang, u le nao, cha le nao, te tute, ahung jouse, nabonchau chunga kakipah in ahi. Kakipah e, ti kalval a sei ding chu kahe deh pon ken. Hichan chu keima phat man a hichan chu kakipah e. সব বনাই কিনা এতিয়া আমাৰ চব জনতা থকা নিমিত্তে বেছি খুচি পাই আছে। মই এতিয়া বেছি ক'বলৈ বি থাকি আছো। Itu laga dam tu, Sema laga chapter itu tole, sob bhitor te itu ase. Mithun na kata manu tu itu noribo lage. Na hosa koi ase ami. Itu tu dam laga ase, Sema bhitor te itu dam laga kapur ase. Chu minu chanu chu kiti. Minu a kabei tai. Kabei ding jong kache uvin, kalo uvin, kalo kasei uve, ti jong chu, mi a ti ding, ti ding, ti ding, ti ding. Tuni nikho a, ka haosapu, nga chan ahin puihoi jeh a, kipa program ahin sem hi, atohkhompi council hon jong, mo vet tho, ahilou le mo lhah tho ding chu kanom pouvin, kakipapi uve, kathanoppi uve, ti bol khat na chu, thilpeh neo le anei nom uvin. Phat masapen in, tabang mu louva phat kigon, program kigon ho, amu thei tah jeh in, masapen in, abu thei tah jeh in. Le, hung kikhom ho, sah le lhanga, nu le pa, u le nao, abonchauvin jong, salam kabol thei pon, abonchauvin, jan salam kabol ahi. Bana in, u le cha, loi le gol, u le nao, Tabanga, toh le thama, koimacha kisopto, nehtoh nel a nung kithopi ho, kave, kakipah val jeng in, hichun, nabonchau chung cheh in, mimal in salam kabol thei pon hichun, abeh le nangho chung cheh in, kei kakipa in, an sei le hi, kabol thei pon, koimacha thei pon, mi pen thei jong, hi vang, hi pa ang pen pen chu ka nu le ka pa, ka ga sim hi ka pa. Imacha hi jong ka nu le ka pa nung gel thim pen, chu mai pan pen. Ahi la photo hi se, amani lim bou hin, kan sim bou hi. 50 years of marriage, Chinmei le Jopa, Chung Pathen jang gopna. Kum 50 dam a nahin puilhon a, Pakai Pathen chu thangvah in um tahen. Nuan Choicheng in ngailutna uvin hiche frame hi kahin pe uve, Pathen in naumpi jing hen tahen. On this day, 10 December 2025. Nile pa chu, chi mai mai kahin pe jing hen, ase hon hi. Mabanin Pathen in damna neipe hon intin, damthei neipe hon, damthei, Pathen henga kahin, katao ahi jenge, kipah e. Hitabang phat ni phat pha eimusah u phat chun Pathen thangvah in. Tuni nikho a, sah le lhang a, hung kalson hon, kei loinu, sopipa loinu kahin, keiho jong anu le chate ho teni jat hin kahung kalson. Hung nau jeng nau chen chunga hung ding jeng kahi. Ajeh chu phat nai hi tah jeh hin, chena vahna hahsa tah hin. Hivangin Pathen jal in boina ho um vel kahung kalson kakipah in. Mi tamtah, tuni nikho phat ho chu gavet na hile, kum 50 jong kichem jou louva thina in akhen. Anniversary eimusah pa Pathen kathangvah uve. Unau kikhom jouse nabonchauva, nabonchauva jouse lang ken bol jou pon. Kajanau le kangailutna salam nabonchauva kahin pe uve. Pathen phattheibohna kachanna hi lah se. Kachapa neopen pan, gentheina thu, lungmolna thu, khatcha in sei lhon lou, eidih lhon lou. Lungpu chun themkhat in sei thei thei. Kei vang, Pathen phattheibohna kachanna themkhat kahin sei. Saupi sei thei phat, kaga sei thei. Katute hi mi 20. Kei tute mong mong mi 13, Pathen lungsetna kachanna chu. Ateng le, Mary a konin mi sagi hi, abon uva, mi 20 hi, mi 20 lah chun, graduate mi ni le le, ana hidoh hi. Adang se hi nursery to class 10 bep bep hi nalai u. Pathen in phattheiboh in tin amaho chen se jong, graduate hung hi cheh uvin tin, toh le tham kilolvahna thei cheh uvin tin hi toh ahi. Neh hi, Pathen henga kathum peh jing ahi. Ateng le, kapa chu kum 100 val ana dam ahi. Mai lai chu mi. Kum 50 kichenna mun hilou a, kum 50 hi ama kitam chu. Long. Leiset chunga min kisei thang pen ta Elvis Presley, King of Rock and Roll, kipau kum 22 bou tin chu. Midang tamtah chu ti na. Nitah sei dinga chu, iti sei ha, mipi ho hetthei lou boina hi kinei thei. Nitah sei dinga chu. Ahinla hipi ho jouse a jong, atehset na. Labu koi vet kit na hile mihem hi kum 80 chan ho, 70 chan ho hing dinga hi akimu na. Labu number 90 chang 10 na chun akimu ahi e. Hin tunaicha kiti le, tunaicha ti chu tu ahin, tulai phat na hin. Ahile mi 12 ucha ahiuvin, alauva tahpen pa khatna chu Manula kiti ahi. Ama hi kum 113 ahinge tiu ahi. Anina chu, kum in kile thei lou ding um e ti hi, Christian ahilou vanga, Pathen hou ahilou vanga, athusei hi Christian te a dinga very impact le applicable khat in aumdoh thei ahi e. Hiche aman asei thil thum ho lah a khatna chu thu kiseidohsa ahung kile thei poi ati e. Meichang akikapdoh le, idoi nalai, idei nalai kha hijongle, mun chom khat kha jongle, deimo jongle, ahung kile thei hitapoi, ti hi asei e. Hia chu Golcha ni gamleng a che hon in aloi ngai tah a kap li in, silo tavang un katian ngaidam chom in sa than un lung man a pe un kichai tauvin hin. Ani chang kile la chu thei la he. Akap pa hin ko nom lou tah hin ko sot tah aman. Hitabang hi um thei hi ahi. Ipu ipa teuvin na kam uva e. Bible chang simsim nau hin imudoh diu chu na kam uva konin thuse soh hih hen. Ahin ajachan in lungsetna ahop theina dingin angaichat dol tah a. Houthu lama khantou theina dingin thupha soh jo hen. Ephesus bung 4 chang 29 na kimui. Ina na hile mihem hinkho hin ikipa jongle iseikhel umin, ilhaset jongle iseikhel umin, ahile ho chu ikile lah kit thei lou poi. Kum 50 hinkho nunpui sunga na hi seikhel in eihon tei ding katahsan in, naseikhah hon, naseikhel hon, natohkhel hon, tampi um ding ahi. Ahivangin hiche chu nakile lah doh kit thei hon tapoi, ti hi, ti ahi e. Kagel in ka inneipi kom hin tun kikile kati e kati, kati lona chu tua hin kachon phai kati. Tu ichon phat pehpeh in kithi hen lang hile, vangam a kai ding chu kimu in, kihingsot hen lang hile, iseikhel jong um ding, itohkhel jong um ding, tu pehpeh hin kithi le ti, kaseidoh jeh ahi, ahi e. Hin ngaito le hen, o nem hi va thusei ja pang leivui hi hinna thingthing tobang ahin. Thugilou jeng seija pang leivui hi lungthim jouse suse a pang ahi. Proverb bung 15 chang 4 na chun akimu ve ahi e. Akimu na hi, ivet kit na le Bible chang mun khat in veuvin, mei themhal chan gamlen tah a kahset jing hitam, ati ahi e. Ngailut umtah tuni, Pathen in jangdohna, kum 50 chan gei in hin pha na khan a, David in, eipanpi hoiya kona hung ding ham tin keima, Pathen thilhang in Pathen vang le leiset sem Pakai Pathen ahi, ati ahi e. Sun teng nisan sang tong atin, jan teng thilha in mo tong ati, kiti ahi e. Hichan gei a Pathen lunga, Pathen in umpi jing lhon dingin. Tuni nikho nisim, Pathen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen in umpi jing lhon tan, ti hi kasei doh ahi e. Keiman amani dingin, taona hin nung katin, mangpang khan ka um jong hin, tang kate. O loupi pen, hatna ka Pau Pathen, tuni nikho hoitah nangman neimusah uvin. Elijah themgao pa chu Pakai atha asen, a-imun, ahivangin Pakai nangman tohsah in vanpi chu nasol in. Agasukhang in thobin lang annen, tin agaseipeh in ahi e. Ahivangin atha set jeh chun, ana imu kit in ani vei chan nan, Pakai vantil ache kit in, thobin annen ajo lam le van ati tin aseipeh kit in ahi e. Hiche phat chun atho a avetna le, changlhah themkhat le tui hon khat amun, hiche chun anen adon in, akipat tan ahi e. Tunin jong Pakai, nangman amani hin sukhang kit dingin nangma Lhagao Theng kangaicha uvin ahi e. Minu mipa Pakai nangman. Phaicham lim tampi ahin jot lhonin, hinkho chanthei tampi ahin jot. Le cha napeh ho jong Pakai, ahin khosampi a. Cha le naote ho phatthei naboh ho jong Pakai, vela phatthei boh jom jinga. Inchen semna hon a Pakai, nangman inchen semna hon. Eingailu hatchungnung ka Pakai, Jesu Christa min thengtho a kana katao ahi. Amen. In bol teu na. Hi be kit lang teu na. Hello, adang lou kit na kichen na ho. Ka sa na, hello, hello. Ai, pi jong le, Pakai jana, nangho nei kiginpi un lang, ke khan bo na tao na kan ka ha ba ni in ka te ka u teng. Hatchungnung ka Pau Theng, tunin ka Pakai Jesu Christa, nangma nei ngailutna nei musah uvin. Ka tohnau. Oh.